Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli omwanchwa omurigeria Ondizi TV bia mono nainde asingi chwancha kotwali baga kokobera ekitaseni kiao na mbeyemo gokoraria asomunwa omuya omwansu omwanyagetinge tolinekerengayo wasemi gokomanyia na gokogokia omwanchwa omurigeria nde ebeke yange erigani kigima esengencho yomoroberio bobolema asi obogima oyo ogochaka gorwana ega wika ense yamere mutwe onyorenga konyare kubago gwesemia kwemanyirie na kwegokirie igoro yamangana alia alengete abantu aminto abantu bano kubaterana nsema yimanyirio nayo minto Lydia Mose bono na kwariganirie toyende amo wika omo elio ngiyo nakoraga omwancho omurigeria ngotwara abageni bechingencho bwate emigano ngotwara obosemia bwekera kegoro nabo ni bwate semelio bokwere na twara engana entwani na nyuma yayo tonyoranga twesemire rero nerebo tambe nimbwate omugeni ase studio oyo ngochikwali bagatumanyia marieta nyuma gatumanyiria marieta ngiche ensemelia yobokwere nyuma yayo twende ase ngambo yeritwirigarero baba ngakise kwarumbiere Senarumbiere, Samarieta Nguruku Nancy, Mboka Onyancha. Nancy kwamboka Onyancha. Nancy karibu Ondizi TV. Asante. Nabotolika ande ntubwati mangana mange ekangaito ntunogosenye mugusi esengencho yo kumanya komogokia na komosemo nebeke yange kabisa ngochaka tole ngambo ekarona akorire ensemelia yobokwero mwanjo murelia nyuma toranga sobo kwere inyuranga nabo gotonyora gwetera social media platforms chito chonsi p Facebook page yeto Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, X @Ndizi TV na website yeto www.ndizitv.net omwanchwa omuligi namba yesi mirobo na botambe no erega boto kwanere asende yonsi yechincherecho na okogani kwao na kwa ogochika gocha asetole obokwere chingenjo nchire mwancho omurigeria chitari kogokia chingenjo nchire onatomenyete igo konyoranga ne chingenjo chintwambu tetotebego chingenjo chitabwati omonguso onatomenyete iga nabo konyoranga abaseke ngosoka bale nabo muranko nyuma bale bona bangina mbale bale kenyoro nabagaka erebu naboka eriso omwanya lebe kikere mwakwambuka mwinali naro chichanga cyane kire mwakwambuka alia cyanga kirinchi beki abana bae buri naro che omunyaruko nyalebe tayya nto anakomorra gisakora form 4 nto anakomorra ngego saga chiete yani umuntu akubwate umwana bo umuntu korunyamire ruguru mpaka bumachoge umuntu akubwate umwana bo umuntu korumachoge mpaka kericho Moje korra munyaro konde kenyoro mwaso agusumana mwaro chabana nyaro keria yokata iga kanyaro karabuga ngaibona mwaro chega chiete gochi karia ngakalo sema nyantomeli ngaka mukamuro nyantomeli bori muina kobona ali na amenye eye uchitego chano borabu ngana ero morabu onyantomeli aromenye ao ntomororere nyanyaro ka nyantomeli gasoka uchekere nyarogoro baba etabina abwate namenye mwana yo mwaro westonti aiga eliare form 4 baba nona abantu ngukwani alenga abantu namenye no sokire gesoki tabi ngina bieke tabi abwate niba nchire banyore chinka mumuro nyare bonyuma mwina ntorore yani umungina ale roche akanyete unakoro mwise ko magani baba yabano ngayore umugaka bwate bagwacho ne chiombeli ikoli kota ikoli isiale igapi mete umwisho nyarebe yabono na kwale tumuswate nacho mwina ya na muswate noyo ayo mugaka nje nabwe terendembe pipo yabe pipo ya no matengi nyume njirere nkong no mate buno kole ndo mukunkole gasi nkong yarakini ya mugo kole binte bibe nkole gete bakaka bakagosemia na inche nkwandangeli ya abuna nde nkaiga ntachiande nkwale kondangeli ngosemi yani umuntu ito mwana obanda moyo umuntu genko mukungu bandi
abantu bagenka bamuraba abandi maete ebintu ebyo nabikoro kwa obokwere n'obokwere noema okorotare gwanja gwetera Ndizi TV obwansu bomugusi mwancho murigereria inyorango murwero asembeo okorokwa oborema ase obogima nde na Nancy kwamboka Onyanja nabante onokoro Nancy Marita nengoro kunansi kwamboka Onyanja. Nancy nkangai na nde ndio iboire gocha tomuga no omwingi Nancy Nancy wanyiboire omwaka 1989. Kasoma eskuru kurukunya sio prema. Karunya sinkanda Ikonge Girls. From Konge Girls kinjeti kukora. Katigera form 2 nkanyoro umwana ono monene. Amasoma nenganya bwatu kirabu. Okay. Igo Ikonge Girls yo somete. Wow. Nancy bonega gwa igotengo gaso gatigo gwatukira masomo abu nyuma ya masomo ngikia bwati kigero mwancho murigeria Nancy oyo tubwate ase studio nigare omoibori bwo mwana otaikorora omwana anyorete otaikorora now Nancy tarikera so mwana oyo tokoroka olebono umuko ogerete bono uregaiga nyuma ya korera masomo of form 2 watabisa ule konyora mwana form 2 nkikia bwati koruga bwo gacha wekiranga poka bono igoro mukungu ole bwoye korwabwo abongi nete buya bayibuli bana bakandira byanka kananyoro mwana gacha ko byasara bikaiga yasara ebirende no twamanyirana no mugako ono kachanga soka nasoka kanyoro mwana mbwata abana bane bono nganyora abana bano batano ono nkacha gwikira konyora nuyo uromole mafu ono moke iwe mwe babone robono moke nero gerete bono tuliga akoro kuna kibono wante betiriye Beatrice Nyanja mu Nyanja ande mwamuruka lirizinde Sultana na umoko motogigo abana bako motogi kabisa adori anjeti nindi anjete bono kabari tabire norikane okay bono tande masomo ganoyo oyogerete bono tuikana stigaiga na Nancy kwamboka Onyanja uwo mwana Beatrice oinande mogotogia Sultana bonega umwana Beatrice nimekire ngabwate Nancy bonega mna tokukwana ali myaka 2 iguru emyaka 2 iguru nande go monyorete kare umuko monyorete kare umuko bono ngomugano buno mbuchite kubundwa ngomwana oyo bwate no mukere myaka 2 ndochenga wiki yemo wiki 2 metienyi na bora sinyu kumanya onye tayi bintu buna magoko na bora sinyu kumanya mwana taikorra ndi kwashite kumanya mwana taikorra na ndenga kiwa kare tukamanya mwana ona bana monyorete buya emetienyi rieta keire ngamonyorra nyagitari after kurunya gitari ngachaka kana ikaka mwana agakora mato mwana gakondo mutienyiga apoko na kumweteria akaboko igorra ngomwana uyu nkorari science inchironga kyo mwana uyali bono nyora ngatari gutan bunango itai kubwati kobokuko 2 months bono kumwira naringe sindani kana iki clinic nganyora umunyagitario ngamutei before tara mubita chisindani echi mwana uyo ne tindo chingankororale abaro na bampuri tingi ya gotenga mwana tari koro sinju torocho mwana mbiyale riso na ba riso yana bodire puronge kapisa ta ndisari ketiandos ngamutei ne nanyore none sese ne taiga mwana taiko ye 4 ngaranga mwana yo ne tari bono bakarente simi bakanya kumomoleka media tiri bagante ibono ntori como beta sindani bono to tumanyamira kwa very fat to nyamira nkuika nyamira katumu clinic ya disabilities nkuikaria se clinic yoma tena bokora twaro muchano ngaki bono na ngo tumirugo cha se clinic yebira keko clinic kana aligereire na arorira abana baro gusa abantu baro ngaki bakorete nakibale oyo ngo bori akambura bono ngatabatiganganya rende mutu ingigekali anirende bata ito brief ngomwana oyo no apart from no gutarora nabwata nande muchandonde egatoka tabwati muchandonde egatoka no muchando ibwa maiso bono nkaira nigu baki ya security ya maiso kachake clinic kana kwende clinic engake bono kuna kumwire clinic munyagitari monene taringo kero munyagitari monene acha nkanyore message nkairo mwana kana nairo mwana lendo gochwa sesi omwana in fact lenda mbanda bati direct akana kumbuli chinjira giteiga ngayani bono abantu bande mbali bakonyora baguna korante megano gitu munda ko gambarra ngana kyogo PF
kamanya kombori uranyora omwana utari korora roche nkyura kore kamotei kende ngeri ndakore egekogera na no yone nere nyasangete lakini ndani inauma no kwana igora kini maro taikero kike maene question marking kya kombori kya kombori yo oko ngari kurira kampuni soma ita gosoma kamotei akera bono nachi gosoma ngatene ma above the child Beatrice Nyanjama is total blind second titandaru gitekuchi abu njera mangana stamlo sia nyagitali bone chikara chitiga ndeke ne totally blind bono jeto na roje is total blind wait means inga maisayo stari gokora ki tai complete tai koro arona arosete dirina rosa bakangira bakarangwanira rende igo ngateba isuru nyo ilikuwa na umanga ngorera na arenge sana ngorera na arenge na buri omone none why nyagitali bado muri bono gukurigereria omwana ombora ngaki gakinya sawa utari kumurekieni kwa mweri sorinde kiagera very beautiful ni very beautiful asini venyo egepinde geria surutano nya mwari goke watch abo korora nga surutano exactly surutano monyene ono ngobori nya sawa utari kumurekieni rende akiri sai gugo narore iri moriuka akini rende na tenganyora ande bakana konda migingo na kwendega na tenganyora nga gogo kwana in fact ide kingonda keri kiera Bueno, tutarandira nasi muganore ganta ete koigwa. Ekero kwa ruti nyegitari ni sakaralisia. Ukaretera tatomu na bombora no ali. Na bantu benka ya umbaro. Omonto mutanga ni mwashete nere bwenka. Nenyo lidingo watanga to dengo mwana wate utekora. Na igete omonto mutanga ni pi ona akirete mamu minte simi gochiseito. Mamu mino maina so iboire bana. Nere ngakirete nkamotaiga akiri no kindeiga. Ngaiguna marigaru amaiso okombori ningi kiaba ngamutaingo kweresa andu maite na mungina taguta ko motebi go bono afatari omotei yente kikere kamotei no mwana na renta nyagitano na kwereste ante biri mwana tari koro no muko nere rende ngaranga akambori omuko ono rende nkana chesimi nakuko na chesimi ngachaka abona achete buye iga kere na ikakabono ngasi arona sinyitu kweresa abantu ngarakira ina kiro muntu yo magacha bona achikumukwanira tujirine twana telite itokumuruka emam tuna twana itokumurangi achikumukwani mwana umaitaka mwana karakale shapu agonjo kuligere nga ni mtu gani huyu ananianga ananiita omwana akirete kiri kama agonte akamako ko bowling omwana uyu muchando kiabugate ngamote yaya nabale okay taranda se jirani yeye tato mwabonde este kumanyara ngumana taikora erena mote tiri tukeri Rosa no tato tengo monto mutanga era ngwa mweresete okay ina kia koletere taranda se jirani bana tekura manya tato mwabekira nya tenga mwatero mwana waletire report kero mburu mwaka ngo gotika kwanye gitari na konye ne fia na rego kwa ye koraki iro mwana kwaletire report mwana teko koraki ndo kieke tarikora nkia kolete ambole titaikora ye ngamote ngo se no somete lirube lirigireri kerarigireri maina kanyona bo mwana no muko egenda ntebe tukurume yaye andrende nkuriara gantaga kandi na nyete litukerio agante ye isuru nya sao ngeto mwana one tigabego aba gukwana kabegete mete yaye ya tebo mwana one nchitigabe bono bana nya saa mutongete tingorusi nya saa iribose bono ni ngaranera gaisanika inkijenta isanikire njenga isanika lende togatu wa mugashaka wisanika bono njuna si jirani yechigwate banga bone jirani yachire yakwana iro mwana jirani bono yachire kwana iro mwana bakuna kuomboda kinende ni uchungu ina umanga nako kweresa umuntu ukomweresa ndani umeumia alinje terende kwa brief ngo baeresa bono maite kwansi wata iyo yo megentekyo ya kiarandire senga kino maite mwana uri nyalebe gari bona bakonyora muntago kuburinga moteye na berego kero wakatalire bona kwangira sisi kero wakatalire nchira konyora umuntu kuburinga nansi negwete bana ngomwano taikorora ngwate banga inauma buya eresera ngo muligere lingwa kyokoro kware ko igume yawe igoro ekero kuliga abana bawo bande obana negwe konyora ngabona umwana weste konyora omoke nero tari gokoraki utalikorora omuntu yo gochuka nchira ngaki nansi ngakibwa akirebia ngakiwa tugwete ngaki omwana pole rende ngaki kware ko igume yae goteba nko igore bobe arongo igore bobe sana o kwenyora ukorira utanjiti ani ugungane ndo gitege gogosieka
gaki omonto yari komanya birangereria nase bire ari gontiga kinende neri muntu atari komanya igon kwararire sana nararire te omonto ochete konde mino yomo ekere nare bintu mbire nari kumuichoreri egapidi goikanto ari birth certificate na otinye bwati nkaenda Nyamira bono njitinga kuna kumutubagose nini abo mutigete igo nabo nkweresa unde bwensi egekogera bono bomanyinto bobwati abo konyagwata biri omuntu ogokonyire kinda abu ngana ngateuka na ikase birth certificate ukoteu ngabitabu mbiyo bono tinje tikurusopo ande ti neke mine ende ndigusuka sana ngarate nena yasaga tomarira ikari aya bunari tomete oyoro mudiyo Nyamira ogocha bakasende ukombori mama naro dote ninetega iga sana komotebia aya na chane birth certificate na tete yo mwana na tumukuru asobzi ya disability akambori gati yao aye no mwana kerengo kurigereri ngure disability kozimindo chembe ya makorete ya mure ndimuna kwana nganyora mari gakoreki achire bono yere ngabura ngaye ne maybe nesura kwarigereri kwandigereri no mubiri nyasao tohete rende esura ikwarigereri no mubiri nyasao tohete nkamweresa bona kana muti akambori ngyokorera nkamanya komweresa ngamute yaya omwana uyu bunari gatari gokoraki agante ukweri na nchire senge njonye ndi yakora muna nakukwanira iga angana barigereri ngoyo gukwanira mama chalende akande miagante nyasa okwetu omwana uyu nari ni sababu na ndebero rituko ritanga na ndilio moyo koyeria marika kubwato omwana n'uyu usiwa ifanya ivo esenge nyasa okwetu omwana uyu nakortaki na amanyite ono rende kurwa bunkare maro nabona achete nkare maigorioka gokurweri bano gatika korera na saito ikorera ayo mwana nande ngorangare buya ekora bunango ikaiga bakantambwe nintakwana bunango ikaiga ukironyore gochiesa mbulira aragochiesa ukire igoma konangeri ma ama ongomba gombi buya igarende naranga kiyayo mwana one buya mwancho muriria ekorwa Ndizi TV obwansu bumugusi omurori bobalema ase obogima tubona gusangana nansi onyancha nansi igabwate omwana otari korra igitokorete emigane yo mwancho murigereri neringa na okonyoranga munyaro konde mwana onde bonega naronyore tu mwana magoroba otari korra maybe goso bwate balema bonde bwensi nari anywa mirugo chia senkenge ni gose nsobare whichever the way kwanyoranga abandi bagotaka kuiranana abandi batigera abayiboli babo abandi mwana mange bagwetera nasi bantange to kwandira sikogaiga nganjina nari to mwana ngata ikorora ngana ngatigera mama akoreteki okamubwate nchenta arendigie ndagera mbatumire tatagetigu ya society na fact muchirore na chiete aso mweseke abwato mwana ole marete abwata abana babiri tari go introduce ole marete ekero umuntu akumukwandira mate mwana ambwate noyo noyomo otigurira akito to kwaletera inuga igasembe abantu bane mutwa these experiences egera ntwaranga oyo nere no monto endo yokata bwati ne maybe na maiso gose no kogoro gose no koboko nansi nibolire ngachite kubori abantu ekero yanyarekanire kwanyorira umwane kabiro yo ngunyarekanire ngunyarekanire amangana chamange ase chinywa yuna tomenyete iga omugako ero itabire lakini abantu bande baleta amangana challenge kikwaete ire gose chikwa face de abantu ba discover te kinyole kinga mwana taikora gose family challenges inchirororo chirochio ande goikoba mokong obe toba mokong bokonyora nga kwasaliri chokoinyora maega challenges inchirona boira toke mwetanire no muntu bona buna into abasubati aho maite na botorande no ndo chontumi to chakane na kuogo chakana umuntu mwarengere naye oreto omwana orime na abo morema na abo yotari korora muntu agotaitari nje use kwete meuko nini kwano digendo kinkamuniki ibiro bingwetera turi mbirororo ambia ko era trane ko anyare ko deal na biro nje byambereire kene ngeri ndakora nyasaye ngomutigira kekora nyasaye ngeto omwana uyo obale maborobu punoriga na bono ninje bunande buyiga na bonda enda kuchia bunde mare bore maborobu bonando nansi twachire roche na konyorire roche agotumirie kebuju gose twalenge goserwa watogosera kwa bana nde mwaka noro yo gosera kwa lengo 2022 wachire goseru na no ole kabisa uganyete nyarebengo etara aliye yunge oye wakami omuntu ameko ando manye gochontache ngoti nkionta chira bona nyame uko exact ontenga no kire ngana gatigera nyasaye boli tokole tikende bono nkioko kora gaki
Ngioro chora kore. No muya. Mai to konyora gia koromira na bogo chikuna kolera guchiali. Igo kolera ko kolera naye. Nyasao ko mutigero motene kigentongeri ora mokore. Ya. Family rende ero bone family ngotwara bara mangana nde kwegwa. Ana kwarte no mogeni ndege gwantinga ba gitwa kamatinga matentwe. Una kwanya oro mwana yo lemarete ino yo sei no ntubono sei togesa kweke binte imbi kala diki. Mbiyo. Okay, kare ya ikirite igo. Nanyo na boretibu. Sei no mubwate me ukonge binte bingo bwate bire. Nga wano kubol kunya kita aliko senka. Inka abon. Nga kurse ine me ukonero nkabata inchi ya na nakoro. Na nakora me uki. Akini rende ngoigore tinte biri aro facing anyare benante beti ganda tebe. Ikon kukurwa ensemo. Kakiabeire mwana uyo tari onyoreta. Emi ukeina yo mata asokorete. Chieto kanyereta ku. Bono gigansinya ngaige me ukene kabgata ase korusi. Yare ntu embusu. Aji. Kigero kibono ngosinya ki. Your husband era akora kigara mangana yagocha. Ere bono mna ere mona nene. Igon kotebi urakini rende ngochara aro mna recent no last month. Na bagocha no ngiso na iwi karansa. Dia begete umate nere bono atabegete kinte ki atai kunyara gukwana. Abakonyo abaitanire no muntu ase barenge mutanyanda kujana kinyame ukeke. Kwaro. Bono kera gocha na bakomyo abuna terisi by hand na nyora lindo komboli ogonte inga ki umwana mbijale nkamoteye mbijale. Akante na bano merete isagi nkale kwanda gochi makairungo lichingeni. Nero kali gocha kanali eta kantu kaye. Ama onte ya anti umwana oyo gomurugete lieta lie sister inro ya sirete. Oyo anti ya na omerete omuise ko yo sirete bono ngiri tumurugete Beatrice nere. To asikaine no musipati oyo. Akama gomote anti gaki. Njenya sana bangeto omwana naende nabona murugete Beatrice. Muna pitu ari koro kupitu. Lakini abantu bachecheri yo umwana one. Akama ndenga nabongo merete isako liranjera ko ngamote tiga tata bali bakuna gukwana tiga bakoreke. Tiga bakwana. Na bagocha no igata onte tango face kali arante nga nyale bole kote. Agocha ndenga nkora munini lakini tigamba tigere nyasaye. Mago sekana bagutenuna kubabuliko. Lakini tayikonde inga ko tayibona. Haraja no ni sikoliyo kacha ko tayi. Hani mago sekaro mwana one. Obasabire kendo umwana one. Abaraja no nelinda sia batetabe kete mubuko. Agonte ituri komo. Nje komo. Nana bako molento beke gusene cha motorera kwanywa bale nere buja nande ka bale nere in fact bale buja. Wako ininga mutagete monyore bitatu mwa sultana because umwanchu muligeria abantu bachi batware mechando. I want to love a spirit yo mwako iyo ikiagera abange na bachi bachakero mwa achire gusene sekotara n'abasani baye kwanyora mangana akorireki. Achenji. Mangana achakire gocha ayandi ataikoreta omulembe. Now Nancy Ditu achari ko romwana. Ntu anyora ngano na imwana ibinde na boko nyora ngambu yabakoreteki. Mbuya bali nere. Sei nunca. Maumi nekero kwa matingo mwana wa irumuko. Iga ashtuke itangani kwateba. Abaibuli abange mbale tukubule maswali na koligia majibu. Machibu kimwara atemire koligiande gatia iga inuna wana matinu ne familia nke okina anyo montaga tanga wono mwana no mokenda bako irwa ko rugento geteke na keria arore na bako nyegetari abande bate ona maragoli ncho matene to baragoli bakankarosa ayemara imwara etiriga kotema koligio okorra ku mwana okotema gukorra ku mwana nyina atemete kurwa bunyamira buna na reswale toto point tinga mineti ngaigu free surgery njaringe nyanchwa nabona imugete no mwana uyu aigo kiage ngaimuka no mwana uyu togacha patata imu yaringe surgery y'abantu abanene kera twikororo bagakora appointment tukaigu chitariki kara bana rinde bagucha kororge kabo munyagitali aru Kenyatta bono munyagitali urwete Kenyatta kera aligererio mwana agante yenda ko echi option ibere kwa nere gali giti kakuna kumumulika kalente chitoji muna chiri lakini ere bagwate toji getere sharp gwaka agante bimwana ni kama tari korora lakini kware kora mutema sapatia gose Kikuyu ngama chibu ali barako okoreki oisanike na ono ngarura no we ise ko garagara ate miraro gweta ekaro no ne clinic ekimuna nari gocha tari bosa clinic ngora endo ole bakaka gocha kweresunga eigere ikoburwere bwatokire no boborega ngora ta jori clinic so igoye kento yakumwatemire noko ende nyagitari byo kamwe muna mwachete kandi mugesana kanga bono batebirega ndotana ko enderera go chimuino na omwana oyo nkia gozuirire gose mboko ngiki kwarorire mata bande bro bagotebaiga gisenyoro omwana oyo nota ikorora no ane bintu na akorire tingo nyara okaraki tindi gosuka korusiko tindi gochi no enkanisa
ebinte kabire ebyo abyago ngakikwadire nebinte kabire. Okay, challenge chinchiro. Bono buna inchi nabona ali gosoka nabono ngukwana igo mwana ono monene yali form 3 etoko soka twanyore kibarua eri karenta bwate na ngosoka na rigina no bunyanya bono tindi kunyara kabesa kali na bwate ngana gwetera ngatigara busa bono njira teli ngosoka mutige na babando roche nguchi bali school na iserede dere ngosoka ruri ya misini yokaraki ole bono nje tindi kunyara nene singe nje bono tindi kunyara kumutiga no nyambolera ali nabara nyoro osukire wakeire nsakole kinonya gitali bangete report bagande yumwana uyu gakobe ipagi yawo asogochi oikomorende senge nje bono trochi na ukole tata rochi nabara achigotema gosuka gosempere kwa mutigete oguro ne iryo ko bakokoreki obuniki igo bono tingo nyara kwana ngani ngenda goseneke barwa ngale ngamutigete araire tole nere abarende nchena na batanta ngotenga mwana mocha kumwegeri kabisa kora mwana litoko mnyoka stairs igali na onda tenera sa komnyoka style yeyo mwana uyo myake kande skuru asome abo monto. Okay, turatige enseme iyo eyikwa erestribia enseme ngo kinatwara bokongu ego nyoro muntu ugweitinga kare keronta bwato mwana kabiroyo na nebigeni na akorire ki na agachire chinza chiane turatige bana banokanda koligi chibesa abantu bari bantu bosiboretu obosiboretu kuna batenganje no karon abono mwana uyu gansibete none gento kyalenge para butinje tiko kara gento kieke tinje tikorora ayande nki kara kwale itigoro yo bole matigambo oligo kwana weiti goro yo mwago twaro mwane kabiro nande yonye ko weiti nasiki tindi weiti nchekende nakeba tindi kongainereri igongo imukyo mwana oyone togende nere onye neba nekege niyo yo ntagete igongo enda no mwana oyo nyete ko nyarika nangende nere afatali nti by the way ko chika so no batetu ko chiko ne ono banke bagwe chasira bateba ngori nabwato mwana urwari teba ndakuna kuchaga ono choba kani ngota iborwa ire Wancho muligerie koro kundizi TV obwansumo gusitona usangana nansi kwamba konyancha ngorangora uyabuye gato kuna gosemania ando kumukani ngabona chokani ando beke nyirokino bono njoro cyo bono ndwate bunankana so bono buno buroi ole buye akibuna ndesmart ga bono wacha igoroche ngaroche ngole buye Onda tengo uno borere tingo mukubisa ndo chokani mwana tarwaleti ine semende yo bogimo mwana ambiyale kwansere bono gale buya kobabwa Mwancho muligerie koro kwandizi TV obwansu bomogusi etasiri ya chirenkuma okoraria asomo muya omwansu omanyetinga tonekira gyo gose miko komanya na gokokia mwancho muligerie nje gotata mangana mayekira kugero chingero chingia chinyansu obosemi bwa kirenge ncho beno bole beno bachanu Ndizi TV no otakire kubanyira na otonyora gwetera social media pages to chance Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na boigo X @Ndizi TV website ito www.ndizitv.net tole no mosubati Nancy Onyancha mamu mwabo Beatrice mamu mwabo Sultana. I think I will enjoy calling that girl Sultana kiagira nchendo chinga bakanje nganje sana kumuruka Sultana ndego nabanya olutunga kingi ya mamu mwabo Sultana nera tole nere CA studio onderete gotwerera nga ere igaikira agaitaberana na manganaya lakini bana abantu bali bagote bangu mwana ngori nabwo atomurire bona takora gendo kieke oli nabwo atomurwaire bono takomochika now Nancy mbale bakorengera linga maybe ebirengererio nabiragera omuntu akore ebintu atari gocha gukora ki atari gocha gukora ekero mugako kwanye mutaranyora Sultana nabono nchenchi kyoro chi yabeire sobo mabwaye uraerestere omurigeria Ndizi TV chenji ndeteyo njendoje nabotole buna twalenge igonto gote because anaro abolinga maybe garo chenga bono gukora ne birengere biko twaro mare maru tigasa ke gosibaga ntakaiga ne birengere biko sira gose ubono bogi mabwaya obogi mabwaye eko gara nko monyora ngusibali ngotingo te ngamba na chaka bono ngerese de la family abana ba minombaro chikamati chawo nchiro bamromo omugako ombaro abantu abonse kuruse itoka ngoto iboira abana babiri Torumo muranero monene nchenko mubwati anyomete na mate no watu mano muko nakibaka waza kumukwani ngora nakibaka muhandle na abana bandi mbuyamba nande bamwanjete sana simineche kanero gutanga kuboli kuchi aba bande mbali kwenyuru nsurutano kuboli kwe mamu na kiali na batayanya mbuyali chi enseme yerende yabo mugako semo yabo mugaka iko baraba murabatatu mugako nero yukabiri n'ekinyaruka ibere urabunga kiba maite basiboge teno omwana yo kibirengere byabo biri
ebo no basubogete tujikira omuntu omwayare ase bonaro ujikira omuntu omwayare Nancy gusia abana gukwani gubare kero batokire kero banariro mwana bairi baongocha bariga bakora shopping nkega kare kero narengo moke ko bagachire ne chisoda chinyinge sana ni migati nekenanda anwa nekenanda bole toke manyaye nekenanda musiki okoraki musiki otweyo tukobogi makabise bande yagachira abantu bakoragira rero byakea abantu bagozi bari ne abantu nane iga abantu batano iga simba sote mu mugako na kasi ni chinde iga bacha gukwani omwana sultana ba mukwandi tuna abandi sultana koranga no bukuko bwabeiro nana kororiki lakini abandi toke to ndeiga abana ba gukwanyolere kurumaga na sultana tofauti kyoroche ase family ino kochakira wati mwana omwana krokurutu otirimboka rute karo kamwe rutera toke na kwanetigwe so timira kamoletere yanga onda kamoletere goseninki gotirimboka gosabana gutoko baleke nyorekyo e difference y'abana abandi gesonyora sultana ninjira konyora abana abandi tofauti kwaroriro maitekere kenyuru bagoteba ngatoko genda ase onyora abantu bagotenga kuchimaega ayotenga kutenga kuchimutu bagotenga buna abantu bakwenda njebi nana kubirora igomba na gotwara kende uzatenga bono uratenga sultana ambaye kumukoni solita ikora okay bono Nancy ano musubati ano mungina obwata abana sitabona karibo tate kuri gukora umurori wiri tukuri rero kontara kura kidai kanchirega ndage toruwa basemia emyaka ene bere kwa mire no mwana oyo ndage toruwa basemia eso musubati omoke okonyora bono onyore to mwana ekerema goso musubati omoke utaranyora mwana komoteringa na bikunyarekana nabura chonyore kwanyorera omwana ekerema twende kazi asa mauni anengoteba abasubati abake bande ngaini bono iga takobisa abana nyumba oruki abana balisiko asa abande maite na barabu kwenda bale bechaya beiranana na kinjembe kiralioka igangolete kurende kara buna bono yo surutana igo agwika muno kumurusia suwe nyo mugasorenge erega maite no gwesibi agote inyesibi after kwa musibiri kwa mubekeire yanga nane naka maite yanga ngiya nimbe ewe kamanya nanje ni mai igago tebe pigipigi epigipigi igobona kera twesibi gotoko oyo asinale mogochia togende talinga togwesibi tobere isiko ya ebono igona nale tamaite ngaki bono ngose no komwire komina kumwire nyagitari bona maite ngatwesibi epigipigi tokoraki abakuri na bakurira bakete kayo mwali tafatali tako gacha abana nyumba so ki abana nanda abana bali banje abana bali nawo baragere obekio tali gochakoba I like that point nawo baragere obugima bwawo buchenji korunse guchiguru noni ntubuna toleiga I think ngwachanga ukara nanje nana bongweta na oteba naki nabo muntara buli naki musbati yogesa buseti bijaiga nero goteba ngacha ndegete wesi bingo bwati mani tutara ndabo muntara ndikire text ga goteba nga ma bono nyeta sultana nkwale gocha TV nali gocha ma bona nta sultana ndizi TV njako maiti njale mwali gocha na nje kwanza kwenye no maiti ya sultano ga roje kwa soma kwa bera ikonge no rueto ga seto matensu kunyumari nyango ge no rueto kaenda go chiali ngano wata yabo ebere buo makairo no go eta sita gini ngwana kondora gisa uli ya sultana bono wakorire tomene ni rema bono bantu mwara embrace yo wale mama bono nta sultana musubati yo tali gocha TV me no maana Nyotara endera Nancy kanto kenda inyore iga abantu batatu usali chinyomo chiabo umusacha narase ke tonyo mete mukaya anyore to mwana ekerema usimukaya anyore to mwana mukumuna kwa anyore teigo ono bwate program ibi karo bigendere byo basali musubati umwana naronyolira umwana bona tikirete ngine naise takora tigento kieke taiyo watebiri abande babarusi nyomba ona tatukwanire familia nkebune yawo tu assume nga sultana no mwana wo mwana no leko chakoba nere rutu bona tuchakire ngikware ko chakora litanga kene ngili nale ko koreka ko gerekera kwangitaba iguko ngitaba ni guruberi ya nembwate bunere wajira akabisa weresana naki wambana yetu aibwana nire nimbugata abana babere no yo monga chara igo musio gachara igo kalirende nabanya sa mutungite no tutara ndago ono mfu ole nasi ikono mwaka akoro kutontebeti umugako nakuru ko Elvis sawa umugako Elvis bono konyuomire no muliga mwaliro bolere mwabutire bija bas umwana okorireki
Nancy kwa bugo iri omosigo emetinyeri yarire omwana okire omwana oyo Sultana tairutu bonero omwana omutangi Sultana omwana omutangi ngikware gocha kolenga kiyo inyori no musaure taibona kende ngiri urakore lakini tugusaba Nyasaye tokonye aro nabo kunyarika no metonyore kwa bisire lakini njengo sabe kinge chikobo ikireche kikirwo bono ngado baisiria abasaye bono nakoboria abaiseka abanyorire abana omwiseka anywa metu omwakoria December oyo motinyo kianda onyorire omwana mutinyo komina limongo discover omwana waita ikorra aigwetanganye aigwe abande bagwete bamoseri bangado baisiringo abu bona abantu bunabwo egento ndabata ina baranyore oyimware moyimogo seria omwana une ruri guchikobeta yaso muchuyo ino mugimapi nando oranyora ata wesi muchuyo go seri tobwatikende omwana une ruri gocha kobeta ya asese ni muchuyo baka mukumi ari na maseseni none bukungo ta babarenga to ganyanya sacha kurwari oranga nyasa uri nkoro bibigichanga na ruri bono usiokire kurwari kuri fabozi na bogo nsiokera onte binkonya manjenyu na bare nyumba pingo kan bono ngocha kubeka ri runza mpolinga nyasa na gusabira masabo kwangire kongiraneri nyasa roma eteneri atakoiraneri na bara agote na chete ugakora ki uganseri ngagusaba amanjenyu ugakora ki ukandi igo bone bindi mbire bigwetera wanja kwa nyasa anene mono njenda ata bibino gwetera ni mipango ya Mungu ekera nyasa monyorete alikuwa na hata sai yako ne kingo tabaranga nyasa na rona ndenda ata yabantu bali bakoleta abana bali boyo ngoti gande muno yo na nyumba na chigotore cha ikibarua in fact karengo ina na abokire umwana uri ganje tegotera igongo nyore ari genda kuno gotera butoto Yesu ekire kintu kyo kanga no gotera bulioka I love you nanda kuchenjichi sauti kwa kanoni satora seka sana ochobe ngora iko goseka toto Yesu dara ba kuno kuchenji kwa bakuja kwa ndio igone myake berawe ate 2 years ngabana nindo chengo mwana oyo aitaji ko ba moteri gete oromye nande kale very sharp Nancy mugano iyo no bona aromu ali very sharp kubgano na babande bono ndatebe ngurate bali obuya naye wakwana ali sharp wetani nona babande bono ntaito tebyo mugako enganeye mugako ise koligeri ndizi TV igento ngiro tana komotebi kere ko nyore to mwana kwanyore mwana obero muko na banyore kwalengere tikana bara ko seli tachiti ko selia tana gukora kimachaya tana gukora kende bono motebi aganta kamoigara aligere onye tayero koligeri ndizi TV bali bagocha bamochecheria bagocha korolege pindi ekeiga patike komochecheria motebi genteke mogiuka chigento ndata yumugakone Elvis Onyanja Nyasaye mukonye abo tajwichiti kubikana bagaka bande mata bande nabari gutugutera chianga isiko aho teibona ekara enda ntoche tokuyi ochiko kanyuche kuyi wabe tacha lakini ere tarankolere ibyo ya na ndanje to mwana oye kabisa nongoteba Nyasaye na kumubeko ande ina kumusabirania akanto nkari kamuchande teboli haraka beka saiti Pastor Dipon tuto pastor aga kira Jumapili ogoro Dipon asanya no molisi nara ogoro kwa misi prayer item masabama abene okay Nancy buya mona so wancha go chandizi TV togo kibuno go chakwao nande gento kora tolende Sultana nande toke mshwanga pake sukuru eronko gendare nande kane atunga Sultana tayiga warete Sultana no monto igare meto bugimo ngao nande ko bate ibacha gokora bolingonyo mo ke monto ko be TV gali no bako bukene Sultana nande nchino ni matenga nde smart yaro no embana go ntebi ni matenga nde smart ni mbwate nyenya ni matenga tindi mu amubobe ni matenga no mutambe ndake byayiga so batebi ngo mondo tari yaro warete umwana olia mbuyari mwancho muligereria engane ntwani asobolema litukeriga lya lero ngane ntoni asobolema egoteba iga ekerema ngechiche nobolema iguru puli libagalia bose butobwaterana kwene kinga umurubire ko bire ochira senchere ndonge ensemo ye chimashini kwene kinga chibicha na mariogi agochira senchere nge kabisa tobwaterisa se Abigail Nyanchama ensemo ye imanyerilio Lydia Mose ncheno moralio brother Power Jared Wilberforce biamono
bw'omuguzi. Kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo